ani si Tarik Sirkep ani Chandramohan Patwari alang li social media long cabinet decision pu kapang dak du la sala so kapang dak ate along nona bangke Assam along HAD his area development pu department bangke pavedat pu la so tim lo bangke six area department si ibon pu pula so kapang dak pen la bagi pon bangke la pen lo je haladak non aprang bangke six area HAD pulote la bangke Enseals Karbianglo mate non bangke Karbianglo pen di Mahasau la hini anglong hini pan bangsi kapanong pon sa non bangke akimi la six area department bangke BTR phan takimi ladak kapalut ponsi ilitum inglong asu ilitum hakko pen ilitum han nang panong tang la so jakong asam government pe thik pontang la so bangke nong pridaksi akimi bang kaprek BTR phan puthot ke pon thuji mate la so lang pang rom pon thuji palam litum CCU ahin pen menturi ta koikre la pen la so puthang litum condemn lo la pen litum ladak CCU lo ke do an song ke se pen cheng lo hamphang song do an tum litum la so puthak chingwai pen la so puthak koikre tik bangke litum ke song pon han phan si litum chisik lo la pen non bangke la so six area department long jong si itum boro MLA thaman jong si haladak so pangrom pondet BTR hoda si pangrom pondet pote muafia bangke HAD minister bangke avedet po lapen Assam pen Karbiang long ilitum aprang pen ilitum jakong na pitang la sorry lesson raso atowara bangke chekhang chek po non bangke ilitum bhan kapanong la inglo hini phan dimasap pen Karbiang lo bangka panong la so minister bangka mo phi chichira ko po non bangke minister yi thibensi la so lam mena bangsi non bangke ke bangi lang bangke boro khai pen chenglo dimasa khai ilitumong bong che sosa po che bohong po la so bang chihuri sai lam thetan lo la silitum anwan puthot kichipithu mi yi po bangke CCU pen la so bang koikre la pen aprang litum department amukha ladak sixidula existing power mukha ta ke pontang dopik lo kenanga chipon dopik lo si joy pen ang song pen itu bangke dong tipen ilitum bhan bifurcation tamate ilitum bhan division nang ban pi la so bang ke ilitum khai inglong so hijana mong pen na kapachar boje bhan ke bori la so bang nilitum ahin pen nitum condemn lo la pen ilitum koikre asop tha tu songji la siladak ilitum elected atung kon ma do MLA bang phodo itum malong dimasau pen Karbiang lo bang pli la pen Enseals dimasau pen inut la pen itum MP do apel la itum councilor ke do tum elected tuman non amasi paprap jin pen un botet iru yang bong within a week Guwahati damsi la sobang pachirivi fan alang tum claim am nai kali pulote ladak Karbiang lo mangke ladak la so puthak bopi soluk sodak dokok pote la so responsibility bangke la gasam government tu chia nai la pen Karbiang long KAC atum pen cheng lo la pen MLA atum MP tu elected atum la so bang dodun joy pyong jong si do joy la tu si archa konde la so puthak protest unde review bhanjong si kapach review bhanjong si la so puthak alang tu thang claim unde pote ni to puthak in pen alang tu phanta che so kok po la pen la so ke che so bangke la bangke khai phan si ke lang rap ang song pen naga ber thi phan ke bori asong tira bang mari itum chechak loi lo la sidon bang ke chechang de lo la so phi jong si iltum amunit ta koy dun bom pulute Karbiang long la CCU be cheglok la kadak ke do an asong racharia song la pen hamphang asong logo chale asong kato hedan iltum epilo la si diltum pena babong pena por phai phopen por phai ke thoman phopen ke thoman donka kep akangkir litu padoji la sila ka do ka be don phan bangta la solang da chira radio phan litu mahin be siu he be chudiri lo la pela solang ba ka do itum chiri pe ne khayalam do ilitum jongsi la soja ko yongsi pibom lo pote
Paciru bong lo pote la bang ilitum karbia khai bangke ilitum jakong poncet pom mo phia bangke cha tep thang yi la si la so khai alam do long ri alam do la pen ilitum amana peng alam do la si ilitum yong si la son bo phiang song pen yong si ilitum ma jakong nang thibom chi ne pin pen pulu te la bang chok de ji la se la tum la so di son en ako ilitum la so men la le ako abangke da council phan karbia lo rat phanta la tum arjuna ya polo la si la so bang ko so si Condromohon Patuari la solam thik pang bob long pom ma la so puthak niltum pen ahin pen arjuing tum la pen la sobang within a week la Assam cabinet atum la so puthak ke chi review ma te ke chi an lam the ke chi an dia phan nitum ahin pen nitum strongly alang to man lam the tang to ma through media nitum palik kapale lo la si niltum ahin pen jong si la anta koi te pote la ke karbiang lo market litum chesong pameji CCU hin ben bangsi la so pen nitum la CCU long pen la members relation la pen la litum long kedu asong an atum silang pet pasin litum la so puta chesong ponji